Unboxing lagi barang sesuatu yang pastinya sangat istimewa. Dan sebelum melanjutkan ke video atau melanjutkan ke unboxing dan mereview paketan ini, sebaiknya kalian seharusnya subscribe, tekan tombol lonceng, like, and comment, dan share. Dan kalau ada ide-ide yang bang bikin konten ini, silakan komentar di kolom komentar. Oke? Oke. Ya, di kali ini saya akan bakalan mengunboxing dan mereview paket yang box misterius yang sangat istimewa di hari Minggu ini, di hari weekend mengunboxing dan mereview. Wow, mari kita buka. Packingnya itu ya sangat aman, diberi kartus, diberi bubble wrap. Wah, istimewa. Kosong. Yo, mari kita buka bubble-nya. Ya, ini yang kutunggu-tunggu. Wow, Taffware. Ini disimpan dulu. Kalau misalnya kewabut mainan ini. Oke, mari kita langsung saja membuka box mikrofon pro kondensor profesional vokal artis mikrofon sistem Taffware BM800 profesional pro kondenser. Yuk, mari kita buka satu. Di sini saya kan mesennya kan pilih warna gold, jadi ya centang warna gold. Ada 3 variasi warna, black, white, and gold. Nah, saya tuh pilih variasi warna gold. Wah, emas. Professional condenser microphone, feature suitable for small recording studios for professional recording. Built-in elastic stop absorber noise. Ya, bahasa Inggris saya belum menerjemahkan. Saya tidak tahu bahasa Inggris. Oke, mari saja kita membuka mikrofonnya. Terdapat yang di dalamnya terdapat ada satu buah spons mic. Empuk. Yang kedua, ya jelaslah diberi kabel micnya. Mari
langsung kita buka. Input outputnya itu 3,5 mili, jadi itu bisa diinputkan ke dalam mikrofon maupun kamera atau laptop. Wow. Juga terdapat holder mikrofon BM800, dan ini dia mikrofon BM800. Oh, emas. Keren. Taffware BM800 mikrofon, dan terdapat juga buku penjelasan pengertian spesifikasi tentang mikrofon BM800 yang berbahasa Inggris. Baik, di sini terdapat jenis mikrofon Taffware. Di sini ada BM700, BM800, BM8000. Setelah itu kosong, terusnya tidak ada apa-apa lagi. Mari kita singkirkan dulu. BM800 warna gold Taffware. Oh ya, ini bubble warna ini disimpan kalau gabut, kalau nganggur main ya main bubble wrap. Nah, terdapat juga spon mikrofon, kita pasang langsung. Wah, istimewa. Nah, itu kita coba pasang ini.
BM800. Terus berarti saya tidak lagi memasang mikrofon Shure, tapi ya emang juga ya. Padahal kemarin baru beli, sekarang udah ganti sama, tidak apa-apa lah ya, buat keluarga untuk karaoke lah masalah dan simpen saja. Nah, pop filter ini ternyata tidak bisa dipakai atau dipasangkan ke dalam holder mikrofon BM800 ini, nah, karena tidak ada ruang lagi, terpaksa lepas ya. Sayang sekali. Kalau ada tempat untuk pop filter kan enak gitu ya, misalnya di standnya ini atau di ordernya pasar gitu ya, mas kita simpan saja. Nah, kalau pakai mikrofon yang Shure ini, mikrofon untuk karaoke, kalau mau mencolokkan ke handphone atau ke laptop ataupun ke kamera, tidak bisa karena inputnya ini ukuran 6,5 atau 5, berapa itu, pokoknya besar inputnya segini. Nah, otomatis pakai tambahan input yang ini semacam kayak gini. Nah, seperti ini kalau diberi ini. Baik, kita simpan saja. Jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, tekan tombol lonceng, like, comment, and share sebanyak-banyaknya, entah itu di grup WhatsApp, entah itu di Instagram, entah itu di Facebook, terserah dimanapun. Pokoknya terima kasih banyak sudah mengklik video konten saya tentang review dan unboxing misteri box yang satu ini, yaitu yang terdapat isinya Taffware BM800 Profesor kondensor mikrofon, dan jangan lupa juga ikuti atau follow Instagram saya @Yovan_. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.